Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini di otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 21 di november. Den nos programa awe cu normalmente ta pa e grupo di nos hendenan, e seis hendenan cu a keda entrevista den prome instancia pa nan conta nan bida, Awe nos ta cambia un rato, no ta nifica cu nan no ta bin mas, pero awe e persona cu mester a presenta lo no ta alcansa, pero nos ta keda tene riba e mesun liña aki y den nos studio nos ta invita of ta cerca nos sinta aki nan representantenan di BAYOF, Bonaire Youth Outreach Foundation, un organisacion hopi conoci cu ta enfoca riba hubentud, anto nos ta bay combersa cu nan riba un proyecto cu nan tambe tin regardando hubentud di nos isla. Bon tardi, ken ta sinta mi dilanti? Bon tardi, nochi, Angelo Alberto di Bonaire Youth Outreach Foundation. Y ban di dje? Beverly Martis, tambe di Bonaire Youth Outreach Foundation. Dje, korekto. Abo di kuantu tempu den dje? Awor ki mi ta trahando pa dos luna. Mi a bin bek for di Hulanda, anto. Bo ta resien? Si, fresh fresh. Si, fresh fresh, hopi leuk. Si, pero mi ta bai bek den juni otro aña. Ah bo, ke bo bin un ratu bo ta yuda fi. Angela, bo sinti mas aña? Hopi aña, Sí, sí, bastante sí, aña. sí, sí. Volgens mij nuebe pa dies aña. Bo tin kaba, great. Bai af. Pero Beverly tambe. Sí, Ah, como ba- voluntario, pero awor ki mi ta traha. Bo ta traha, sí, ok. Un proyecto nobo, mi ta, ami semper yera e tempo di Pascu, mi ta cuminsa corda riba esun di parti pakete ke esei Yes. di bosan. Esei tei tambe natural. Naturalmente, Esei ta sí. tradicion. Pero tin un cos nobo. Tin algu nobo ku nos ta organisando promé aña di e forma aki. E ta un, nos ta yam'é Youth Night Festival. Ta un festival pa hóbennan, ku e focus riba hóbennan, pero relashoná ku derecho di muchanan. Hopi bia na Bonaire ora bo tende derecho di muchanan, bo ta pensa hopi riba muchanan. Anto juist esei nos ke ya konsientisá e hóbennan ku e no ta solamente pa muchanan, pero e ta konta Ta mas te ku, amplio. juist te ku ora bo tin diesocho aña. Te si mi kere pa pa bo definí ki bosan ta konsiderá hóben. Ya, nos ta, nos por bai hóben basta largu. Sí. Nos por por definí hóben basta largu pasobra semper bo ta sinti bo hóben na kurason. Sí, lógiko, sí. Bo bo bula diesocho te ainda bo sinti bo hóben. Esei ta oké tambe, pero si nos ta papiando di derecho di muchanan, e ta te ku bo diesocho aña. Te ku bo diesocho aña. Sí. Oké, de ora bo ta bai kai bou e derechonan di adulto, no? Korekto. No komprendé, oké. I kiko ta, kiko a trae abo den Bonaire Youth? Nou, par di aña pasá, ya hopi aña pasá eigenlijk, mi ta tin par di amigo ku tabata parti di e organisashon kaba. Anto semper ora nan tin eventonan, nan ta invitá mi bin, mi ta manera, ugh, really, mi no ke bin hasi nada, like no, no kansa mi. Pero despues di tan a keda puntra, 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 tòg mi a bisa ki, oké, bon, mi a bai yuda na un di e Pasku Briantenan. Tabata asina leuk, mi a gusta e team, mi a gusta e sfeer, dus eri for di e dia ei mi a sigui Bo bai. keda yuda? Sí. I e ta, i segun bo ta hasiendo un bon trabou? Sorry? E ta hasiendo un bon trabou e Sí, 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 organisashon? sigur, sigur. Anto E ta mi. yena un bashí ku tin na Boneiru? Vooral bou di hubentutnan tambe? Ami mes no lo por mira esei, pasobra mi a biba shete aña na na Hulanda, Ok. mi a kaba yega bèk, dus mi no sa kon Ok. Mi ta bai òf su mi ta influensha redress ta e e de laatste pregunta. shete E ta yena aña. un bashí? E ta sigur yendo mashi. Bo ta haña akinan hopi hobennan ta mi ke bisa reklamá, pero hopi hobennan ta pensa si ku no tin nada di hasi, ora skol kaba kiko nos ta hasi, nos ta bai kana rònt den playa òf nos ta bai bailando òf nos ta bai hasi kiko hasi kiko. Anto juist nos tin nos ta duna hobennan e oportunidat pa bin serka nos, anto ya nos tin. Binti aña kaba ta eksistí, anto ku nos meta pa forma lidernan di mañan, anto esei ta algu ku semper nos a keda hinka bèk den e hóbennan, anto mi ta haña ku esei ta yena sigur un bashí ku si en bes di bo bai kana rònt den playa henter dia despues di skol, bo ta bai kas drecha bini seka nos na bai òf. Ta inhustu si mi bisa, pasobra ami mi ta sinta den sapato di hóbennan, ta inhustu si mi bisa e hóben ta muchu drumi warda kiko ta trese p'e en bes e mes tuma inisiativa? No. Lo mi no bisa asina, lo mi no bisa asina ku e hoben ta drumi wara kiko trese p'e, pero mi ta kere aki aya bo ta haña hobennan ku no sa presis kiko nan ke òf no sa presis kiko otro organisashonnan ta hasi. Pues ora un bisa otro, por ehèmpel nos ta nos ta hopi riba social media, dus hobennan ta wak kiko nos ta hasi, anto nan ta informá. Anto ora nan informá nos mes por bisa nan oke esaki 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 nos ta hasi. Bin un dia bin wak kiko nos ta hasi wak si bo gusta. Pero nos ta haña hopi hobennan ta bisa otro tambe, bisa nan amigunan. Nos ta haña hobennan ku ta gewoon bisa, Tio, mi amigu mag bini ku mi. Naturalmente nos porta ta abrí semper pa kualke hoben ku ke kana yega gewoon serka nos òf ke message nos puntra nos si nan mag bini. Nos porta ta abrí semper. Komunidat ta akseptá hoben den manera e ta? E ta otro fe, atrobe mi ta usa mi mes komo ehèmpel. Korekto, esei ta un pregunta difísil pasobra bo tin diferente tipo di hóbennan aki nan. Mi ke bisa tipo di hóbennan e ta sona straño pero bo tin hóbennan ku diferente mentalidat. Anto e ta keda na kada ken pa wak e hóbennan den e manera ku nan kier wak e hóbennan. Tin un stigma si ku Hobennan no ta hasi masha of hobennan ta floho awendia of hobennan ta hopi riba nan telefon of hobennan dus bo tin tur e kosnan ku ta wòrdu papiá pero tambe mi ta hende ku mester tòg wèl buta un lus riba e hobennan ku tòg wèl si ta bezig anto purba enkurashá e hobennan ku no ta bezig pa nan tòg wèl buska por ehèmpel un organisashon pa nan sluit aan na dje. Bo a sali Hulanda? Bo ta mira un otro cultura, bo ta mira un otro sociedad. Na bo parecer si bo por compara, si ta posibel compara. Boneiru ta duna nan basta espacio pa nan por explota nan talentonan. Na scol, etcetera. Of ta trobe, bin siña rekenen cu tal, pero kisas su talentonan scondi cu nunca nan hay oportunidad di bria. Ja, ja na Hulanda e Environment ku mi ta den dje ta un otro tipo, dus mi por djis kompará hoben di Boneiru anto ku hobennan di skol ku mi na mi a bai na Hulanda. Pero lokual si ku mi a mira ta ku akinan e drèmpel ta hopi mas chikitu ku na Hulanda. Na Hulanda bo tin por ehèmpel pa bo hasi un spòrt bo ta bai den nivel unu, dos, tres anto bo tin ku ègt build up mes den kariera tambe. Anto akinan mi haña tòg e drèmpel a Tiki mas chikitu. Sí, pasobra bijvoorbeeld Christian Zweers mes, bai despues di skol bira hasi su kosnan en nu is hij echt oké wereldkampioen. Sí. Sin mester bai un les, anda dus kiko, anda dus dòi sportschool, anda dus besai competencia ki pon, dus bo ta mas vrij pa bo yegra Hopi leu den lokual ku bo kies pa hasi. Enton p'esei tambe den nos hendenan mi mes a keda ègt asombrá. Mi mende, wauw, kijk wat onze mensen doen. Ma di pisa. Di wak kon grandi bo por bira. Anto, ya, nos ta un lugá chikitu. Pero pa kontestá e pregunta, no, mi no por djis kompará Hulanda ku Boneiru. Bo ta kere ku tòg dor ku e drèmpel nos tin sufisiente espasio. Sí, nos tin hopi, hopi posibilidat. Pa abo mes? Bo ta pensa? Mi tambe, mi tin ku sluit aan loke Beverly a bisa, nos akinan, e úniko kos ta ku manera a bisa nos tin hopi vrijheid, nos por hasi hopi kos, nos por bai despues di skol nos por bai train por ehèmpel futbòl, nos por bai train loke sea, anto bo por bira grandi den dje sin mester bai e skolnan di ègt futbòl, bai hasi kiko, bai hasi kiko. Pero tambe mi mester bisa aserka ku. E no ta solamente sport, bo ta haña hobennan ku no tin ku no ke hasi sport, ku no gusta hasi sport, pero nan ta musikal, nan ta kreativo, anto bo ta haña kosnan ku nan tambe por hasi awor aki ku nan ta haña un podium ku nan por ekspresá nan mes. Bo ta meskla den e mundu di filmashon? Korekto, nos ta den e mundu di filmashon, traha pelikula, despues nos na Bay of nos a abri Bay of Arts, dus einan hobennan ta haña e posibilidat pa vòlg lèsnan di aktuashon, di muzik, di kanto, di baile, di pintamentu. Dus si bo ta kreativo den e manera ei, Sigur bo ta haña un stage zeg maar pa bo por mustra bo creatividad cerca nos. Anto mi haña esei hopi importante tambe. Anto nos a ripara echt cambio den e hobennan ora nos a haci esei. Nos a cuminsa cu Bay of Arts, nos tabata tin hobennan cu, toevallig ayer mi a tuma e mes un voorbeeld, cu di un yonkman cu bini rof tof cerca nos. Anto juist ora nos a cuminsa cu e programa di Bay of Arts, Nos a puntr'é, Ey, nos a kuminsá ku esaki ta algu ku lo bo ta interesá den dje? Anto el a kuminsá aktua. Bo ta repará ku mesora El a El a bria. di saca energia. Juist, anto bo ta repara cu echt gewoon e hoben ki tabata tin mester di un podium pa uit su mes. Sí. Anto demostra su talentonan, demostra su creatividad, demostra kico e tin aden. El a bira ora sweet and kind? Sweet and kind, gana, gana cos seca nos ora nos tin premionan di por ehempel Buy Off na na Buy Off binti aña pasa. E hoben ki ta un hoben cu constant loke sea cu nos tin e ta e ta yuda nos. Pa cu e festival mañan tambe e tey ta yuda nos, e ta haciendo Tres cos. tres cos pareu. Dus e hoben kita gewoon hopi hopi El a actief. develop. Develop mes Un mes. flor ka habri. Yes. Mustra tur su bonites. Yes. Anto toevallig poco ayer anteayer mi tabata core cune den auto, e tabata bisa mi, ay no, ami a sinti mi parti di gewoon e team na bay of. Anto dus e e ta bon cu e ta sinti su mes asina. Mi a comprende. Ok, e festival mañan. Yes. E ta bira festival pa hoben, Festival Night for the Youth. Yes, korekto. Youth Cuando Night konta nos Festival. kie ta bai mira, ki nos ta bai mira mañan? Kiko nos ta bai mira mañan? Ki nos ta Oké. eksperensiá? Yes. Mañan nos tin e Youth Night Festival, manera mi menshoná e ta un festival ku e focus e ta relashoná ku derecho di muchanan pero ku focus riba hobennan. Dus kiko nos lo bai tin? Nos lo bai tin diferente stand ku workshopnan. Ku hóbennan mes ta bai duna na otro hóbennan. Nos tin tin eigenlijk 54, si mi no ta era, 54 derecho di muchanan. Pero 54 ta un tiki muchu hopi, dus nos a disidí ku nos a kis 12 derecho di muchanan anto pa nos usa den nos festival. Anto nos ta bai ora tin diferente workshopnan, por ehèmpel workshop di make-up, workshop di music production. Skibi poema. Di fotografia, di siña filma, ta tin tambe di baile. Toca drum band. Si, di toca drum band. Nos tin e parti di freestyle rap, nos tin un tent di debate, nos tin diferente diferente workshopnan cu ta wordo duna hoben pa hoben, dus peer to peer. Anto tambe nos tin standnan di informacion. i di organisashonnan. Dus organisashonnan ta haña oportunidat pa nan mes bini anto splika tokante nan organisashon pa hóbennan, splika tokante nan organisashon, kiko nan ta hasi, kiko nan sa hasi ku e hóbennan, kiko nan ta para p'e. Anto pa asina hóbennan ku pasa serka nan tuma informashon por wak, ey esaki ta algu ku mi ta interesá den dje. Juist, bo por join mesora òf tuma informashon kon bo por join. Anto tambe nos tin organisashonnan manera Sentro Hubentud i Famia ku ta e pa duna informashon tokante ora bo tin, por ehèmpel bo tin un pregunta pa nan òf bo ta pasando dor di algu, bo ke informashon derover, nan ta e pa duna bo. Bo tin, mi sa ku bo tin eskibí, kua kua ta e eskoho ku bo sa hasi di diesdos derechonan? Bo tin e? Yes. Sí, mi tin nan serka mi. Nos a hasi nan un tiki mas chikitu, nos a traha keywords ku e derechonan. Dus mi tin e keywords nan huntu ku mi. Kual ku tambe ta topikonan ku nan lo inkorporá den e workshopsnan. Dus e diesdosnan ta diskriminashon, identidat, nòmber i nashonalidat, Separashon, ser huntu, protekshon di sekuestro, dus ku bo no mag djis kue mucha bai kuné. Opinion propio, libertat pa opiná tambe ta un interesante. Anto un di esnan ku ami mes a haña hopi interesante anto ku a a bin ku basta diskushon dia nos a present'é na klup, dus ku nos hóbennan, tabata e esun di libertat pa skohe bo mesun religion. Aparte di esei tin libertad pa skohe bo mes un grupo pa bo join, dus manera un clubnan ku bo por tuma parti di dje. Privasidad tanto ku informashon, dus bo tin derecho di haña sourcesnan pa bo haña informashon. Awor, manera bo sa Jesus tur ta wòrdu inkorporá den diferente workshop. Sí. No tur den mesun momento. No, no ta lógiko, sí. Pero tur ta bini na beurt. Sí. Tur ta haña nan oportunidat pa wòrdu. Tur, òf mas. Por ta tin un. Bijvoorbeeld den poësia anto ku fotografia, bo mes por kis un de derechonan anto beeld e uit den e Oké, asina nos a workshop. trae. Sí. Por ehempel, si mi si mi ta bon den skibi poesia, mi ta ku libertad di religion traha un poesia riba dje. Correcto. So asina ta funciona. Oké. Yes. Hopi bunita. Awor, unda? Bo si bo tin tantu workshops. Naturalmente bo mester un kaminda basta grandi pa por hasié. Dus nos a skohe Fundashon Antriol Anfanti pa hasié. Anto einan e tin diferente. Riba e plenchi. Riba e plenchi. Tene kuenta ku awaseru? Sí, nos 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 ta nos ta hope for the best, pero. And go for the worst. No, ke bo sa ta riba e plenchi. E nan pero ku tent bo sa na traha òf ku mesa? Nos ta traha ku na Fundashon Antriol Avanti. Mes nan tin e tentnan riba e plenchi kaba. Correct, si, nan tin kaba. Nos ta usa e tentnan ei komo nos standnan. Anto ya, tin algun stand ku mester di mesa, pero kosnan manera ya un kurso di baile òf un workshop di baile ta gewoon bo ta hasié riba e plenchi mes. Si, òf riba e podio. Riba e podio. Anto bijvoorbeeld esun kaminda bo ta bai siña traha un film den 45 minuut. Esei si nos bai pone mesa ku computer ku bo por sinta anto siña edit. Anto asina e manera esun di arte tambe nos lo bai usa mesa pero tur ta bai ta tòg den bisendario di e standsnan ku tin kaba. Ok. Bo ki bo ta ferwagt kantidat di dikon mi ta mi ta puntra espesial so mi ta bin otro pregunta su tras. Aha. Nos ta sperando 150. Mas o menos. Mas o menos. Porque lugar di parkeer. Alblief? Lugar di parkeer. Lugar di parkeer. Esei ta, esei ta un bon pregunta. Naturalmente na Antriol Avanti tin e parti di tera ei, Sí. pero naturalmente esei no ta suficiente. No. Dus semper bo por parkeer, dor ku ta atardi e kos ta tuma lugar, bo tin e otro banda Krai, kaminda sí. botika ta, Sí. ku tin e rei di storesnan. Korekto, sí, exacto. Einan tambe tin posibilidat pa Parkeer. parkeer. Anto, Otro banda di kaya tambe? Otro banda di kaya tambe tin lugar pa Ok, parkeer. boso ta kere ku e ta sufisiente pa. Sí, nos ta kere ta sufisiente, sí. Ok, en ora durashon? Seis or e ta kuminsá, anto nos ta kulminá diesunor ku DJ Veloz met een afsluitfeest. Diesunor boso ta sluit af? Sí. I ora ta bin ku e fiesta festin chikiti? No, en e fiesta ta kaba. E ta kaba diesunor? Sí. Ah, ok. Ke men dus sinku ora? Sinku ora, korekto. Mester inskribí esunnan? No, bo por Loop maar binnen. Loop maar binnen. En stuif in. Schuif aan, schuif in, ja. Ja. Kana bin, kana yega. E ta open, no mester inskribí, no mester paga nada na porta. Djis kana bin, anto dun mee na e workshopnan, enjoy e workshopnan. Anto tuma bo chèns pa bo gana un di e premionan ku nos tin. Mi ta bira e premio. Pero bo sa lo sòru pa versnapering, wen si bebe algu, kome algu. Korekto. Un tent spesial p'esei. Korekto, nos tin loke nos ta yama un bar. Nos ta bisa bar, pero e ta un bar no alkoholiko. Sí. Anto tambe nos tin kaminda bo por buska algu di kome chikitu tene bo stoma. Nos tin kaminda ku e hobennan por pasa buska algu di smak. Dus nos tin Tio Pepe tambe para henana, por ehempel. Dus tambe nos a pensa riba dje, anto tambe tin pa wanta bo stoma in ieder geval. Ok, ke men bo no ta mester muri di hamber. Bo no ta muri di hamber, sigur sigur ni di set. Si. Awor bo a kaba bisa e ta un kompetensia. Si mi tende kompetensia tin premio na dje. No, e no ta un kompetensia si no. No, mi no la yama un kompetensia. E ta mas pa motivá hendenan pa do mee. Anto nos a pensa ke kon nos lo por hasi e workshopnan un tiki mas atraktivo. Anto eri nos pensa, ok, si bo do mee na un workshop bo por gana algo. Anto eri ora bo kaba rond af un workshop bo por haña un un voucher, bo ta skibi bo nòmber ku bo numero di telefòn riba dje, anto e ta bai den un buzon. Anto esei kantor manera rond. Kuarto pasá di dies. Ya, kuarto pasá di dies eri nos ta kolektá tur e. E buzonnan di tur e standnan pone nan huntu, anto e ori reik uit algun premio. Pero esei no ta echt un competencia, no ta esunnan cu haci nan best of esun cu traha e miho poema ta Gewoon bai un gana. cariño. Sí, un cariño pa pa e hobennan. Anto. Un premio so, mas premio? Cuater. Cuater. Hasta pensando un di cinco. Ok. Yes. Leuke prijs. Premio cu nan ta, cu ta cos cu ta usabel, debe ser asina. Laga nos bisa Usabel. asina aki. Na. Nan ta experiencianan. Ah, oké. Ku, ja, ami no lo pone un prijs riba nan, of ja, por si, pero mi a pensa pa nos echt gun e publico di Boneiru i tambe nos hobennan un un experience. Anto, Sí, anto esei ta un- duidelijk den e lokual ku nos tin komo premio. Juist. Anto un manera tambe pa, dus den nos premio nos a pensa di tambe un manera ku bo ta creativo, un manera ku bo por. Incorpora hoben tambe. Juist. Anto, por ta handig nos menciona e premio. De choice ta na boso. Yes, sigur nos menciona e premio. Ja, nos a cuminsa cu tres luna, bo por gana tres luna di dansles por nada na Dance Sensation Dansschool. No, si no menciona nomber di lugar. Gewoon tres luna di. Tres luna di dansles. Si. Bo por gana tambe Un free photoshoot. Yes, free photoshoot. Anto ku un session den DJ booth. Serka un Un DJ. Un DJ, un DJ konosí. Kaminda e lo bai siña bo Kon. de ins en outs di kon pa bo produsí un kantika van het begin tot helemaal tot het, tot het eind. Anto ku dos free kitesurfing lessons. Oké, anto bo ta pensando di sinku ainda. Nos ta pensando di sinku ainda. Un idea si e kinta nan si di awe pa mañan. Un idea pa loke bo ta hasi mañan. Ta un brainstorming session ku bo sa den bou di BIOF a tene. Kon kon El a bai basta lia, El a bai si. basta lia. Ja, nos ta tin dos meeting ku un grupo tambe di stagiaires ku nos tin. Nos ta di bai hasi algu souiso ku e trend of ku e tema di dia di derecho di mucha. Ku por sierto ta ayera. Sorry? Ayera tabata Correcto. Sí, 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 correcto, sí. Pero dor ku nan ta usa henter e Lógico, luna sí, pa sí, sí. selebrá, nos Sí. ta pensa pa hasi algu kuné, pero ku focus riba hóben. Ya, nos ta tin un brainstorm session, despues nos ta kue tur e ideanan huntu. Mi a hinke den un struktura, mi ta di, ok, esaki ta bira, nos ta himba un festival. Anto e di samen ku Angelo nos a meet un di dos bia, anto mi si, ok, asina aki nos ta bai hinke den otro. Basta mi curioso, bo a duna bo ki bo a studia? Basta mi curioso. Bo a problema ke ta tovenaar otro. Nou, mi a studia biologie. Oké, ke no, en principio no tin nada di organisatie. Entonces e ta un talento ku bo tin. Si, ya. Gusta organisa kos. Tin un aspecto di organisacion den bo studie, pasobra mi a studia na universidad, dus bo mester por organisa cierto aspectonan di bo bida y bo opleiding mes. Pero, no, mi gusta e parti di organisa kos, coordina. Y esei tambe ta un di mi rolnan principal di pa Bayoff, pa e rol ku mi tin pa nuebe luna aki. Pero, si, dus esei mi ta. Sí, sí, vanuit e perspectiva ei bo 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 yuda hinke den otro. Hinke den otro. Awor, e diesdos derechonan ku boso a skohe, nos por wak e positivo, nos por wak e negativo. Den e sentido positivo, por ehempel, traha un poesia, traha un kantika riba dje, pa e mensahe get through. Pero nos por wak e negativo, ami ta mira negativo, kisas mi sibi si asina mes, pero kiko ta falta na Boneiru bou di hubentut? Violashon si òf no di e derechonan ei. No tin, por ehèmpel, e hóben no sa, no tin e derecho òf e ta realisá ku e tin e derecho di eskohe un religion, por ehèmpel. Mi ta kere esei, esei sigur ta un dje hot topicnan, anto mi ta kurioso pa sa kon esei a bai ta den e e tent di debate kon esei Ta bai desaroyá. Si, sigur e e derecho ei. Pero Mi no por bisa juist ku nan no sa, pero por ta e hobennan no ta konsiente di e derechonan ku nan tin, anto kiko tur nan ta. Manera mi menshoná tin 54. Sí, pero 54 pa ta bai riba hopi. 12 nan so. Pa bai riba 12 Identidat, nan so. por ehèmpel. Kiko ta e problema na Boneiru bou di hoben pa ku e derecho ei? Ku bo sa, no? Si bo no sa, kisas ta mañan bo ta bai Juist, mañan, kuminsá. mi ta kere mañan ora nos kòmbersá ku e hobennan sigur nos haña un, un, Un bista mas un mihó. bista mas Bista mas mihó mihó. kiko tur tin, kiko tur e hobennan mes ta pensa, pasobra naturalmente p'esei tambe nos a buta un tent di debate pa asina wak ègt e opinion di e hobennan, kiko nan ta pensa di e derechonan ku nos a skohe. Pero tin derecho ku nos a skohe Ku, por ehèmpel, esei ta unu ku nos ke wak kon e ta desaroyá. Tin ku nos a skohe, por ehèmpel, esun di religion ta akinan nos a lanta hopi na Boneiru ku naturalmente bo ta vòg loke Bo mayornan. bo mayornan a siña bo òf loke bo mayornan a bai ku bo. Anto juist esei promé ku nos a present'é na e hóbennan mes den den nos ku ku ta traha na Bai-Òf ei El a bira un un hot topic. Ok. Anto ku nos mes a kuminsá un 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 debate, diskushon. un diskushon den kantor, promé ku nos a present'é na e hóbennan mes. Anto esei mes pa wak kon nos mes a a mi ta bisa diskutí pero na un manera positivo derover, anto ku nos a tres'é dilanti na e hóbennan, anto tambe ku ku bo ta wak kon e diskushon a bai, nos ta interesá pa wak kon esei ta pasa. I tambe nos ta kurioso pa wak kiko nan mes a komprondé bou di e derecho. Manera oke identidat nos a verkort e ta un tiki mas largu e artikelnummer en alles. Pero kiko identidat ta pa bo? E preguntanan ei mi ke mi ke tende enton mi ke lòs nan op den stèntnan di debate. Enton por ehèmpel den un make-up workshop bo por pensa oke identity kon e por ta algu di bo mes intern pero e por ta kon bo ta presentá bo mes na mundu tambe. Dus Pa mi e e intencion mas diep ta pa ga de discussie aan, anto pa puntra eigenlijk kico a con bo mira e cos aki. Dus en verdad envolvi bo den henter e desaroyo di bo comunidad. Sí. Ku tin diferente aspekto, religion, politika, identidat, sekuestro pa bisa di muchanan, kon bo ta para, kon bo ta pensa di dje. Sí, dus esei, dus mas bien kiko e hoben mes a mira, anto kon e mes ta interprete e e derechonan ke tin. Boso a formula un meta pa na final ki boso ke, ki boso ke haña afó? Boso a formula pa boso mes? Pa. Na mañan nochi dje sunor, boso a bolbe bini bek of mañan otro mañan? Ja, e meta principal ta pa concientisa hoben. Paso ora nos a presenta e derechonan mes, e cos ta mane, huh, derecho di mucha? Hoezo? We zijn toch kinderen? Dus a reactie asina, no, pero te cu diesshete aña. Nos tin algun hoben cu ta adulto, dus nan ta mas grandi cu diesocho, pero esnan minderjarig sigur ta manera, ah no, pero e cu mucha chikito toch? No tur, pero bo ta tin un grupito cu ta tabata manera, huh, como cu mi derecho di mucha, pero mi a hoben. Dus e parti ey mi ta manera, ok, no, concientisa Ta e meta principal pa ey ok bo no ta adulto ainda bo ta toch cay den e derechonan di mucha. Mirando bo ta studia na universidad bo tambe tin bo estudio ki ta bay bira su follow up? Follow up esaki loke ta algo cu nos ke haci cada aña cu un set nobo di derecho pasobra ya tin 54 dus bo por keda hunga cu e cantidadnan pero tambe pa nos como organisacion di hoben of pa hoben Pa sa kon e hobennan pensa anto. Sí, no, mi a comprende sí, pero por ehempel mi por imagina un ora bo tende ku boso ta organisa un debate ku cualkier organisashon. Pone Ah, dus asina, dus Boso a ke men ku e ke e loke nan boso a haña so mañan ta bira públiko pa nos tur tende kon e hoben ta pensa òf e ta keda den e grupo di bai òf so. Esei nos no a A verti pensa nos mes den dje, loke si nos tabata papia ayera toevallig Ta e diskushonnan ku nos haña den e debate nos ta bai wak kiko hóbennan ta pensa riba dje, kiko kiko nan mening ta mas tantu, anto kon nan ta wak kos. Anto Esei ta mas bien pa nos nos a usa esei pa formulá Pasobra bo por programanan ku nos mes lo hinka Sí, pasobra bo den por nos topa tambe ku e ta bots met e bestaande fuerte. Hóbennan ta pensa kompletamente otro fe loke e e komunidat ta pensando awor aki. Korekto. Awor kon e komunidat ta haña sa kiko e hóben ta pensa? Abo san so ta ta un pregunta no. Na Hulanda bo ta e hopi nan ta bay debater cu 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 minister, sa minister di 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 volksgezondheid. Correcto. Un voorbeeld. Asina leu bo san ke bay ainda. No. No ta eerlijk tambe. Esey no ta algo cu nos a pensa di haci tampoco. Anto ya, pa bay bek riba e parti cu e hende e hobennan cu bini no ta parti di nos organisacion. Nos no por forsa e hendenan cu haci workshop van hey bo ke bay haci debate aki pero Correcto. Bo sa bin bek despues pa bolbe haci un debate. Esei ta mas echt gewoon pa bo ta un beetje los. Tur hende ta vrij pa kies cua workshop nan ta haci. Omdat tur hende lo bay kies pa haci debate. Pues e informacion cu sali der for di dje nos lo bay usa intern pa model tambe kico nos mes ta bay haci, kico nos ta bay discuti cu nos hobennan den club. Ja, como digo. Pero por ehempel den e workshop di poesia esei si nos a pensa pa Puntra e partisipantenan van tevoren si bo ta haña erg ku nos a usa bo produkto despues pa den proyektonan ku nos mes lo tin òf pa nos post nan riba social media. Dus den e manera ei nos pa deel lokual ku a wòrdu produsí na e festival ku públiko, ku komunidat. Pero no e parti di debate zo diep of zo ver. Otro pregunta, den un un evento asina ta duna boso nan como bay of tambe chance di descubri liderato, talentonan nobo? Sigur sigur, semper ora bo ta tin un environment cu bo tin hopi hoben asina ta bini e ta duna nos e chance manera nos tin hopi cos creativo cu ta pasando nos tin manera e workshop di actuacion workshop di poesia bo tin e workshop di Fotografia. fotografia freestyle rap tur esakinan ta cosnan cu hobennan ta participa na dje pero mester ta creativo cune anto bo no sa nunca un hoben cu tin un hidden talent anto cu ora nan yega nan anto nan freestyle rap of nan skibi un poesia of nan cuminsa actua pa pone wow No, no comprende. wow that's that's good Sí. of un master Sí, mi a comprende. dus definitely bo ta bo ta definitely haña talentonan scondi di un manera asina aki anto Mi ta kere oportunidat pa e hobennan tambe pasa na tur e diferente organisashonnan wak kiko tin, pa asina nan tambe por duna un aporte bek na e organisashonnan. Ok, bosnan ta tin mas kos ku mi a mira a skip ku bosnan ke trese dilanti? No, No, nos nos a cubri tur tin, si, nos a cos. cubri, Nos a cubri tur cos? nos a cubri tur cos. Nos tin algun pregunta mas Si, cu si, si. lo pensa pa nos? No, mi ta bisa ne, si, si. No, mi sa mi ke bai wak cu nos a cubri nan. Ora, mañana nochi seis ora ta cuminsa, bo sa, shete ora, sorry, seis ora. Seis ora. Seis ora pa djes unor Juist. na e club Avanti di na Antriol ey. Correcto. Tu, admision liber. Tur hende ta bon bini? Tur hende ta bon. Of hoben so? No, nos no ta exclui yun niun hende, dus mayornan por bin, muchanan por bini, pero e focus si ta riba e hobennan. E focus ta riba nan, ok. Si. Ke men, laga nos bisa den e debate, ami yega, mi ta wak sinta den e club di debate? Mi ta kere sigur nochi lo por sinta mei, duna nochi su opinion. Anto la, pero laga e hobennan. Pero e hobennan ta principal. Pero nos no tin problema naturalmente. No, mi ta comprende. Si si un hende grandi yega. Pero pero no pe bira un debate di hende grandi atrobe. Juist, no, pero mi ta kere el el lo ta un bon mix tambe. Pasobra si bo sa e manera ku e hende grandinan ta pensa anto e manera ku e hobennan ta pensa anto nan dos bai debati ku otro e ta bira algo sigur interesante. Korekto, si, si, si. Oke, ke men esei tambe ta. Boso boso ta traha ku guest. Guest speaker ora bo papia di libertad di religion pa wende bin splika prome kiko e ta. No, pasobra esei ta algo ku mi pensa ku ta mas leuk si bo tin manera echt un workshop dag. Dus si bo tin un da un dia ku bo tin lectures anto bo tin echt wende bin. Anto despues bo ta sinta diskuti loke loke presidente oke awor bo ta hasiel spontan. Ya, spontan anto e ta djis manera un hot topic un topiko pa bo por ser kreativo kuné. Dus oke Opinion propio, kon bo ta hinka kuida un potret? Opinion of libertad pa opiná, kon bo ta filma algu ku e mensahe ei? M'a komprendé bo. Of kon bo ta traha un pida arte ku esei? Ah, te esei bo san ta trigger ora Sí, dus e kreatividat ta lokual ku bij ons na Baaihof ta algu sumamente importante. Esei ta nos topic of the year tambe, kreatividat. Pues asina nos ta wak, echt algu hot topic, fast, anto. Pa gewoon spark un interest na e momento ei. M'a comprende. Ok, hopi bunita. Mi por puntra bo sa mas cos, pero bo bo ke keda concentra pasobra conta cu Pascu Briante tambe bo puntra, pero mi ta tapa esun. Conta nos, Angelo. No, mi sabe loke mi kere, mi tin miedo pa no tapa enfoca esun di mañan. Bo di bin cu. No, pero nos por, nos por bai den dje of nochi por bisa mi, hey, mi ta invita bo bin otro bia p'esei tambe ta keda na nochi. No, e tempo ta bira muchu short pa esei, nos yegando vakansi pa laga nos probecha awor aki ori. Pascu Brillante ta e kos ku sa ta sera tur aña kuné. Korekto. Nos ta sera tur aña eigenlijk ku un selebrashon klein chikito di nos organisashon. mes tambe. Pero Pascu Brillante ta e. Na komunidat tur ta Pascu Brillante. Yes. Kon nos ta e aña aki kuné? Nos ta Preparashon? Preparashonnan ta bayendo bon. Nos tin e aña aki atrobe un grupo di managers, esei mi ta hopi kontento kuné, ku ta hobennan ku nos ta siña e skillsnan di tantu liderazgo pero kon pa bo organisá un evento, kon pa bo bin ke den otro, pa bo tin tareanan ku eigenlijk ta kai bou di bo spesifik, anto pa bo bai i ehekutá nan. Pues mi ta hopi contento cu nos tin un team di lider hobennan managers e aña aki. Nos ta buscando si nochi bay cerca nos esnan nochi hopi cana cuminsa stapel op caba. Dus nos ta buscando awor aki sponsors cu tur eseinan. pa yuda hasi donashon na Pasku Briante pa asina nos por haña fondo pa nos por kumpra regalonan, pa nos por kumpra loke sea ku nos mester, pa nos por paga pa e snacksnan pa e dia, pa nos por paga pa e kos di bebenan, dekorashonnan, pero naturalmente mas tantu di e donashonnan ta bai den e regalonan si pa e Ki boso ta aim na kantidat ku boso ke duna un Pasku Briante? Nos ta bai manda. Volgens mij 500 invitacion. Dus 500 hende bo sa ke yuda? 500 mucha. Mucha, si. Si, korekto. Oh, ta un gran karwei. Esei ta prome, esaki ta e kantidat di mas altu ku bo sa ya of sea? Segun mi teka awor aki, mi mi ke bisa ku otro bes, pero segun mi si. Ok. Dus not officially si. No, no, mi ta komprende, mi ta komprende. Pero ta un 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 un, kon ta bisa, un noble pa bo logra 500 mucha. I haña kos pa yena pa nan. Sí, tambe riba dje. Sí, sí, da kato Esei sí. ta un, esei ta un struggle pa bo haña tantu kos asina, pero nos ta make it happen. Nos Sí, no? Nos ta bai p'e all the way. Komersio ta hopi abrí nan? Nos sa nos a purba di buska akinan mes kiko tur tin, ya nos no mester buska nada djafó, nos ta buska mas tantu kos akinan posibel, pero aki ai si bo ta haña bo ta buska algun kos. Afó, por ehèmpel, awor ki mes mi a struggling pa ku kosnan simpel, pa ku t-shirts pa Boluntarionan. Mi no ta hañando sufisiente akinan tur mesun koló, dus mi mester tòg wèl manda buska afó. Regalonan, mi no ta tòg wèl hañando sufisiente akinan ku mi por bisa ta divers sufisiente pa mi por yena tur e kahanan kuné. Dus tambe mi ta buskando. Pero e bo esei sèk be? Korekto. Esei ta dos sponsor bo tin, un ku ta duna produkto i un ku ta duna sèk. Korekto. Dus nos nos ta semper nos a purbi enkurashá hendenan pa sponsor di dos manera. Si bo ta dekorá i yena bo mesun kai regalo anto trese bisa ok esaki ta pa un mucha di sinku aña, un mucha muhé di sinku aña òf un mucha hòmber di entre sinku pa ocho aña. Òf bo por yuda nos finansiero tambe bisa nos ok esaki mi ta yuda kuné p'e aña aki anto yori nos ta tuma e e donashon yori anto but'é Den nos pot pa asina nos por hasi e Pasku Briante aña. Ba duna mi trobe curioso. Sinku pa nuebe, boso tin un range di edad ku boso ta yuda? Si, nos tin un range di edad. E aña aki nos ta focus riba muchanan di dos pa dies aña. Normal nos tin e dos pa diesdos, pero naturalmente nos tin boluntarionan ku semper ta willing pa yuda. Anto e boluntarionan, si bo ta un boluntario di por ehempel diestres aña, anto bo tin un mucha di diesdos aña, e. E edat ta hopi serka di otro. Anto eri nos a nos a kis pa e aña aki nos hasi dos pa dies aña. Anto ya esei ta e Pasku Grandi aña aki e edat. Komo boso ta selekshoná e muchanan? Nos ta esei ta un difisil. Tur aña nos nos ta struggle ku esei. Foral awor aki e kosnan a bira mas difisil. Pero nos ta atendé hopi ku por ehèmpel skolnan. Ya, asina. Nan ta enfoká riba mucha pober? E ta muchanan di menos rekurso, esei nos ta por focus riba dje. Esei nos ta focus riba dje. Anto, ya, eigenlijk tur aña nos ke pa juist e kantidat baha, anto juist e kantidat ta subi. Anto esei pa nos tambe nos ta keda un tiki asombrá. Pasobra nos a kuminsá naturalmente ku e intenshon ku tiki tiki nos lo yuda e hóbennan di menos rekurso, e muchanan di menos rekurso, anto pa e kantidat baha ku un aña nos lo por stòp ku e ku e proyekto. Wishful thinking. Wishful thinking. Pero juist el a pasa nèt omgekeerd. Sí. Juist nos a kuminsá ku tiki anto juist el a sigui subi. Pero naturalmente si e sigui subi tambe nos no ta stòp, nos ta Pero sigui. bo bisa ku ta sigui subi, ta bo sa mes ta subié òf ta e petishon? Di hende ta drenta ku boso. E ta un tiki di tur dos. Nos mes ta subié pasobra nos ta haña ku tòg wèl e kantidat di muchanan di ménos rekurso ta subi na Boneiru. Sí, pero boso ta mester saka un database, sociale zaken. Awor aki nos no tin, dus e ta e ta. Ta p'esei, el a bira hopi, hopi difícil. Sí. Pero, Por ehempel, te cuanto hende ta en onderstand, por un ehempel. Anto cu nan tin yu tambe trobe. E ta bira un helse Dus e ta- organisatie. Sí. Juist, e ta, e ta difícil pa haya e muchanan asina. Oké. Ki dia boso a ke hacié? E biahe? Dia 21 di december. Na, na boso a lugar we? Boso a pa- Nos ta buscando un caminda suficiente grandi, paso naturalmente sin cu mucha. Sí, ta hopi. Dus nos ta buscando ainda un, un caminda suficiente grandi pa por, Ya, tene sinku shen mucha i tambe shenti piku boluntario. Dus e ta e ta un struggle tòg wèl pa buska un lugá asina grandi, pero nos ta looking into diferente lugánan. Sí, tin diferente lugá bo kan por buska, sí. Nan ta existi. Korekto. Bo tin grupo chines pa riba ya, bo tin sentro deportivo. Korekto. Tin diferente, ok, kende bo ta bezig esei? Sí. 21, atardi, anochi, meinta? Atardi. 21 ta kai un. Un djasabra. Djasabra. Djasabra, atardi, e ta di tres or pa shete or. Anto nos ta kuminsá tur aña ku buska e muchanan den diferente sentro di barionan. Anto e bus ta trese nan e ora e kaminda nos ta hasi e aktividat. Anto einan nos ta vang op e muchanan, skibi nan nòmber ku tur e kos den edat ku tur eseinan, hasi e administrashon dus di e muchanan, anto parti nan den diferente grupo. Anto einan tur kos ta kuminsá. Nos ta welcome nan, parti nan den nan Tin gruponan. actividad tambe, no ta solamente parti e e e paki. Tin Correcto. tin mas actividad ta tuma rondó dje. Yes, esei esei ta definitely un cos cu nos ta focus hopi riba dje tambe ta pa e mucha pasa un dushi dia e dia ei. Ok. Paso nos tin diferente actividad ta tuma lugar, muchanan ta bay, nan ta haci yen sport en spel cu nos lidernan boluntario, anto pasa un dia dushi cu nan, anto nos ta culmina eri cu un presentacion. Di teater, pero informativo. Anto ku kantikanan ku nos a traha Paco Pascu Briante, nos a kaba ku e kantika ku nos ta inkorporá tur e muchanan aserka. Anto asina e parti e regalonan. Ok, ora e dia a yega su fin. Yes. Hopi bunita. Pe aña aki tin mas ku ta esun di bosan mes tambe. Esun di bosan mes komo un bai òf ku ta hasi algu pa bosan mes pa sera aña. Si, esei ta esei ta loke nos a hasi pa sera aña. Dus dia 28. 28 nos ta hasi algu intern. Aña pasá tabata grandi, aña pasá nos a selebrá 20 aña. Aña aki nos a selebrá 21 aña. Mas sober. Si. Anto Beverly ta bezig ta hasi e preparashonnan pa e dia ei. Bo wak den kushina ei? No, ainda no. It's a secret secret. It's secret recipes. Ora bo a bisa tambe e topic dja aki ta creatividad. Esei a pone mi pensa cu tur aña bay of ta scoge un tema? Mi mensa ki dia nos a cuminsa cu e yearly topic, pero ya. Dor cu mi a caba yega anto nos a bini. Ok, e tema di e aña aki ta creatividad. Por ta Angelo por hoef Toevallig e aña aki na comienzo di aña dor cu recien, volgens mij na 2017 nos a cuminsa cu Bay of Arts. Nos ta bezig hopi aña kaba den media, nos ta bezig ku proyektonan sosial ku nos ta hasi. Anto nos a disidí, oke, e aña aki ora nos a sinta, nos di e aña aki ban focus riba kreatividat. Anto. Pero esei lo bai kontinuá komo un tradishon pa skohe un tema otro aña por ehempel? Korekto, mi ta kere otro aña nos ora nos sinta nos bai skohe un tema pa e aña ei atrobe, anto ere pa wak pa nos sigui ku e tema ei henter e aña dor. E pregunta ku mi ta bin hasi ta e pregunta por si ta one million dollar. Unda Dennis ta? Dennis? Si. Na Boneiru. No, pasobra mi ta nan ta e initiatiefnemers di Bayof, e ku su señora Correcto. Luca Luca. Aha. Poko poko nan a hala bek, give it over to boso. Nan tei. Como consehero. Sí, nos ta wak Dennis casi tur dia tambe. Oh. Dus Dennis ta hopi actief ainda, gewoon seca, seca nos na Bayof, pasobra Dennis ta naturalmente nos director. Sí. Nos no ta haci net net nada sin Consulta. Dennis, sin consulta cu Dennis. Dennis ta hopi bia e ta yuda cu henter e planificacion di tur e proyectonan, e ta yuda cu e idea di tur e proyectonan, e ta den tur e reunionnan, dus ora nos tin reunion, Dennis t'ei, nos reunion por kuminsá sin Dennis, dus dus Dennis t'ei. E no a e no a hala pia, e no a hala atras, pero e nos ta mira si ku e ta duna nos hopi libertat pa pa. Pa trobe kreatividat di boso. Korekto, libertat pa hasi proyektonan ku nos a pensa, ora nos a sinta huntu, ora nos tin idea sinta huntu, anto nos a pasa presentá e idea, anto e tambe ta wak van oke bon kon nos a hasi esaki posibel. Dus Dennis ta. All into ora nos tin un idea, naturalmente nos ta sinta presente anto wak kon nos ta haci'e posibel. Tin proyeccion di un pelicula mas na caminda? Otro aña nos tin algun cos riba planning. Esey tambe ta secret recipe. Esey tambe te ainda den momentonan aki mi por menciona nada derover. Ok, nos ta bin habi telefon kisas cu tin hopi of otro hende cu ke haci pregunta, nos ta por intercambia cu esnan. Anto nos ta mira con e publico ta reacciona riba boso manera di pensa. Dus abo bin haña despues bo di shete aña afó. Sí, shete. Un bai òf ku bo a mira desoreá mas tantu, mesun bai òf dul, mi ta hasié tin pa malu mi ta hasié pa malu pa diskushon. Mi no tin, mi no ta haña un un grote kontrast paso naturalmente mi ta biba na Hulanda mi a bini varios bia. Dus mi a mira kambio si pero ta kada aña ku mi ta ei bèk mi mira ah oh un par di kos a kambia ah oh. Oh, aki nan no sinti kosnan nobo. Pero e no ta un grote shock, pasobra mi a Bo ta volg di mi a volg e progreso di Hulanda. Pues, no. No, Mi a mira, en berdad. e ta Pero bo ta mira ku tin un desaroyo si den Sigur, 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 sigur. Sí. Echt. Esei Si no wak e esei mi ta kere potretnan bieu. pregunta duel. En keda solamente riba un tema, pero bo No, ta no, mira no, ta bin no. diversi Nos a diversifikashon. crece anto Ok. explode. Nos tin oyente. Oyente bo ta lia. Ah, bon tardi, nochi kòp ei. Ta bai. Bon, mi ta tendiendo e programa, anto dor cu nos tin un boutique di paña, mi no sa cu hendenan di Bayoff ta interesa den den paña tambe. Nos ta nos tabata kier a duna un gesto. Laga nan contesta bo. Yes, sigur sigur. Manera mi bisa nos ta open pa donacionnan, e por ta financiero of e por ta den forma di un un producto of so tambe. Dus sigur nos ta. Nos ta welen pa apsete. Mi ta kere ta bon si mi duna por ta. Bo ta tuma e nomber si? Ok. Feliciano ta tuma e nomber si ka bo pa duna nan. Si, ok. Bon, nos sera. Hopi danki meneer. Bon, bon. Si, mi tin un par di, pero ta paña nobo nan ta si, pero. Ke men Bo dor ke su nan. donashon. Sí, korekto. Nos ta buska un kaminda pa nan sigur, un kaminda ku nan ta nan ta hopi Ok, e ora mi usa. ta duna Feliciano mi informashon, anto e ora boso por yama mi. Korekto. Danki meneer. No sera bo telefon, sí. Ok. Esei ta, ya, bo mira, sa abrié, bo a bai un pida mas kawe. Juist, I juist. si tin mas ku ta skuchando, please yama, nan ta mas ku bon bini. Nos, nan ta mas ku bon Duna bini. bo nòmber, ta nos ta pasa ki ratu mes. Juist. No, Hero, nos, hero nos ta ta hopi, kayente mester strika. juist, nos ta hopi open tambe, anto si, por ehèmpel, ta algu ku na Pasku Briante nos no por us'é, nos ta, nos ta buska un home sufisiente bon pa loke sea ku nos haña, zeg maar. I bo kore ku e tin un bon uso di si. Pa e tin un bon uso, Si, ma korekto. kore ku e leuk, awor ki ta paña por ta otro kos tambe. Juist. Si. Dus ora nos a kaba den e pregunta, un bon desaroyo bo ta mirando para, laga mi bisa dor bo ta para un tiki pafó, anke bo ta den pero bo ta para un tiki pafó, pasobra bo tin, bo ta bai afó. Para pafó pero mi a lur den bentana. Hulanda tin tipo di organisashon asina aki? Kon hubentut na Hulanda ta funshoná? Esei mi no a bai diep den dje, mi no a bai buska Bo ta partisip'é den ningun organisashon? No, paso. Ni di universidat mes tampoko? Ja, den mi universidat si, pero esei no ta studiante, e ta echt un otro doelgroep. Un otro doelgroep, no? Ja. Wat doen jullie zo? Kiko boso ta hasi? Hasi pret? Ja, hasi pret. No, tin, nos tin, ja, mi ta parti di nos studentenvereniging, of ja, studievereniging. Tin kosnan komo debate, lectures, guest lectures. Pero e tema ta keda tòg den lokual di opleiding, anto ja, no ta. E no ta super gericht riba desaroyonan di den komunidat. E ta mas bien, oke, kon bo ta por desaroyá bo mes komo studiante en bo mes komo un professional den e sektor aki. Kon bo ta krea bo netwerk. Dus kosnan asina ku no ta lokal ku nos a hasiendo riba Bayof. Kuantu miembro Bayof tin awor aki? Si mi por papia ta miembro bo Santi? Kon e ta funshoná? Nos tin, nos tin hóbennan. Miembronan. Manera mará. Sí, miembronan ta manera mará. Nos tin hóbennan. Mi no por bisa nochi presis kuantu hóben nos tin. Nos tin hóbennan ta hasi diferente kos ku nos. Nos tin hóbennan ku ta interesá den, por ehèmpel, media, ta bin hasi media. Hóbennan ku ta interesá den arte. Ta diferente kos. Pasobra por ehèmpel nos tin aktuashon. Hóbennan ku ta interesá den aktuashon ta bin pa aktuashon, hóbennan ku ta interesá den muzik ta bin pa muzik, hóbennan ku ta interesá den baile ta bin pa baile. Pero general nos tin tambe nos loke nos ta yama club ku ta algu ku. Esei tur djasabre to? E ta tur djaluna, djamars ku djarason nos tin aktividatnan, nos tin kosnan ta djaluna, djamars, djaweps. Nos tin actividadnan, pero club nos a probi tene hopi riba djawebsnan. Awor ki vooral nos ta cabando fin di aña, nos a cuminsa baha man na e lesnan di actuacion cu tur esena. Pa otro aña nos cuminsa. E club si te. Anto e club di cuanto hende ta bisti den averahe? Binti, trinta, cuarenta? Binti, trinta hoben. Binti pa trinta. Ta hoben, ok. Nos tin. Ok. Oyente bo ta lia? Bon tardi nochi, Evi Zaragoza. Kon ta mi amigu? Bon, ta nos aki tene ki mi kier felicita e hobennan ku tin den bo programa ei. Mi ta korda nan nomber pero tur ku ta einan nan Angelo dos. ku Beverly. Ok, awor mi kier mi pregunta na nan ta si nan a aserka kaba nos diputado di finansas ku ta eigenlijk pa ami su pensamentu obligá pa yuda e hóbennan aki den lokual ku nan ta hasiendo, anto si nan no a hasié ainda, mi ta konsehá nan pa nan buska e ayudo di gobièrnu di Boneiru via di e diputado di finansas. Ok. Feliz tardi. Danki pa bo contribucion. Sí. Bisestret. Ja, e ta danki pa danki pa e conseho meneer. Esei inderdaad ta algo cu no sé ki tende mas pia, pero juist direct nos no ke Financiamento door di gobierno, nos ta un non-profit organization, anto juist nos no ke financiamento door di gobierno. E unico motibo pa esaki ta cu nos no ke asocia nos mes cu yun, pa ya e no bira mucho politiek. Anto pa nos no ta mara na esey, nos no ta busca financiamento cerca gobierno. Pasobra Ebert a bai bini la fe ora cu bo sa ta papia di debate religion, ma ami mes a sinti falta cu di hobennan di debati riba politica, no riba partido, riba politica, hoe jullie land geregeerd wordt. Mi ta sinti falta na Boneiru tempo cu no tempo cu nos tabata hoben e tabata temanan cu bo ta discuti. Tempo ta cu mi ta cora berde plus. Pero tabata, pero esei mi ta sinti tin hopi debate riba dje. Klopt, klopt, klopt. Esei ta Mi ta berdad. bisa ku ta bosandi ku tumé tampoko. Juist, juist. Mi ta bisa ku ta bosandi ku bisa nos nos ke bandera por otro otro organisashon tambe por hasi otro. Mi tambe ripará ku sigur e lastu dos elekshonnan no tabata tin nada asina. Dus mi mi tambe a ripar'é si. Por ta tin un un komo e si un parlamento Hubenil, segun mi ta Dennis mes tabata un inisiativa den dje, tambe a kaba na aros ku koko. Korekto. Oyente bo ta na liña. No, si, ta Eber Zaragoza mes atrobe. Si, da bai. Si, e kabayero ei yama Angelo, no? Si. E no mester tin miedu ku e kos ei ta bai bira nada politika, ta nan komo hoben mester tene nan mes fuera di politikeria, di partidista, anto gewoon hasi un petishon Pa motibu ku gobièrnu mester por yuda, pasobra ta p'esei pueblo ta vota pa nan, pa nan yuda, anto foral e hóbennan ku ta futuro di nos na Boneiru aki, nan mester yuda. Ke men di nan tin ku yuda sin bo sinti bo mará na niun partido òf na niun gobièrnu. Pero tuma mi konseho, pidi nan, anto mi mes lo bai manda un petishon pa bosnan tambe, anto pa mi wak ta kiko ta bai pasa, pasobra nan deber ta pa kumpli ku nos hóbennan di Boneiru. Bon, danki, mi ta kere nan ta tuma den konsiderashon dor bo a insistí, ta bon kisas bo san papia interno, anto por fiha bo san posishon. Danki tòg ku Eber ku abo ta mir'é i en bèrdat e pida ke tin rason ta si ora gobièrnu yuda bo e ta e mester ta asina ku bo ta mará na ningun partido polítiko, e tin ku yuda komo tarea di gobièrnu, punto. Ya, si ta kòrá bèrdè pus mi ta vota loke mi kier. Bon, dus e parti mi ta kere, mi ta komprende ki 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 unda ke bai, pero bo sa skohe pa un otro forma di traha, dat is ook jullie goed recht, mi sinti bo sa derecho. Bon, e ora si nos ta yegando na final di nos programa, mi ke desea bo sa éxito. Via di bo sa un yamada na tur hende mañana por bini avanti, bini, bini ku bo ideanan. Bin diskutí, bin interkambiá i partisipá ku bo talento, ku bo ekspreshonnan, nan ta bisa e derechonan, ku derechonan ku boso a skohe. And let it be palabra di boso por invitá. Who goes first? Nan ta bisa ladies first. Sí, pero ta peligroso. Pero mi laga bo bia promé aki. No, danki na promé lugá nochi pa invitá nos den e programa. E invitashon a bai Poko otro pasobra nos hendenan mester lo bini pero nos a tuma e oportunidat danki tòg wèl pa a duna nos e oportunidat pa a tuma nan lugá. Nos manera nos a bisa mañan ta e e gran dia mañan tin Youth Night Festival di seis or pa diesunor na Fundashon Antriol Avanti kaminda tin diferente workshopnan ku bo por partisipá na dje peer to peer esei importante pa menshoná ku ta ègt hoben pa hoben. Derecho di muchanan di focus riba hobennan. Ya, bin mak mee tur e workshopnan ku tin. Bin i eksperensiá tur e presentashonnan ku nos tin. Ku tambe ta bai tuma lugá presentashonnan ku nos tin di nos hobennan tambe. Diferente presentashonnan. Bin i tende di e organisashonnan di hobennan ku tin na Boneiru. Kiko tur nan ta hasi, anto kon bo por bira un miembro i tambe si bo tin preguntanan bo por bini anto tin organisashonnan pa yuda bo kesei tambe. Pues mañana ta un dia open pa un i tur e folks riba hobennan pero nos no ta ekskluí yun hendenan bin i pasa e dia ku nos, gosa ku nos, have fun ku nos pero tambe mustra nos bo kreatividat i loke bo tin aden. Nos a topa. Te mañan. Hopi, hopi korte kracht. Shon a bia mas danki. Esei ta tur pa awe. Nos bisa te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.